Vannoiya YouTube le Facebook Thinglhang News, Vahsi Thingcham channel a kon, tuni nisim 14 lhatun, kum 2025 nikho in jong, Meitei te thusoh le vannoi thusoh dangdang ho, Thadou pao a kiledoh ngailhahna nei kit tau hite. Pao hin ledoh a le nasim son Elmun, thusoh nasim a keima Vahsi. Security Force hon Tamenglong District a pat heroin powder grams 70, 80 ana mudoh jouvin ahi. CCpur District a Village Volunteer ho dia kisa temporary training camp khat Security Force hon ana suse uvin ahi. Police hon North AOC a pat mi khat brown heroin toh ana mandoh tha uvin ahi. Tuni lang Meitei meeting a kilolna anei u thulhuh ho chu Ancestral Land Protection Commitment Tribe li, Langmei, Zeme, Rongmei, Extra ho kon thalheng representative um cheh ding. Kukite in thil phalou abol u le atah atoh a lethuhna retaliate kibol ding ahi. Meitei ho salai taret flag musit tah le noise tah a kibol, thucheng ngeilou tah a mangcha a thilbol ho Bharat Sarkar le Manipur Sarkar thenin aphatcha a vetkol a thudih a na atoh lou le hiche apha ase jouse Bharat Sarkar le Manipur Sarkar in mo akipoh lhon ding ahi tin Nando Luwang President AMUCO chun press media ho henga ana phongdoh in ahi. Manipur Pradesh Congress Committee gonna noiya tuni Congress Bhavan Imphal a Doctor Bhimrao Ramji Ambedkar, Father of Indian Constitution, 135 lhinna kin gon kimanna toh akilhona Honorable President Manipur Pradesh Congress Committee K Meghachandra Singh in Doctor B R Ambedkar hi social justice le equality champion ahi tin apachatna thu aseiyin ahi. Gelmol village a Kuki hon ana sah bunkers ho chu security force hon ana suse tauve. Hichan chu hi tunlhah Thinglhang News ngai u. Muntina Vahsi Thingcham channel news ngai jouse nabonchauvin mangpha.